todos. Espero que os guste muchísimo la obra, que perdonéis porque es la primera vez que hacemos esto en el Crespo Rivas y es una obra plurilingüe, porque aunque tiene sus diálogos en inglés, la narración en gallego. Así que, sin más dilación, Plurilingual Productions presents A Modern Restaurant. Os mellores cociñeiros do mundo deciden en asemblea crear un restaurante onde os comenzais a aprender a comer de todo. A acción transcorre na cociña onde os 7 cociñeiros seleccionados preparan os máis deliciosos pratos para comenzar a andaina deste restaurante. Of course, we have to cook. It's a start of in the restaurant. I love restaurant. Analphabet, but our dish is full of joy. Our recipes will be famous, full of colorful bags. Waiters, time to open the door. Os camareiros abren a porta e os cociñeiros esperan os pedidos. Good morning, my table for two, please. Good morning, follow me, please. Can I have the menu, please? Yes, madam. Good morning, the table for me, please. Follow me, please. Look at the menu, please. Yes, ma'am. Nice table. Good morning, a table for four, please.
you, please? Thank you. Salvaje. Good morning, a table for four. Good morning, family, please. I'm hungry. Me too. This is the menu. This is the menu. This is the menu. This is the menu. Nice restaurant. Os camareros anotan los platos y los grandes chefs empiezan a cocinar. Empiezan a llegar los platos y los camareros a servir y los clientes comienzan a degustar los manjares. Oh no, I fly my soup. The same my leaf. Oh no, I'm closing my eyes. They sent me my dish. Oh no, oh my god, I don't fly my... Oh no, I'm seeing my ice cream. I'm hold on. Me too. I hate bugs.
my salad. My meat. My fish. Oh, my chest is full of arrows. Los clientes comienzan a levantarse y uno de ellos responde por todos distintos. I don't like the food, Jackie. Do you like broccoli? Yes, I do. Yes, I do. Do you like ice cream? Yes, I do. Yes, I do. Do you like broccoli ice cream? No, I don't. Do you like donuts? Like donuts. Yes, I do. Yes, I do. Do you like juice? Yes, I do. Yes, I do. Do you like donut juice? No, I don't. Y así remató a historia. Todos os comensais marcharon sin pagar y os cocineros preguntándose cómo era posible que os comensais no me gustaran estos platos tan apetitosos con sus vitaminas que tienen todos esos insectos. Muy bien. Un aplauso, bravo.